Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni August ni 25, 2020, i Lamka khopi dinmun etna i nei ding a. Coronavirus i Lamka khopi a leng community transmission om ahi chih kha a kigen a. Huai banah mun tuamtuam leh veng tuamtuam ah containment zone puanna mun khenkhat leng om ahi chih i thei chiat a. Mipi lam in a hiai virus bangchituk a lau i hia, bangchituk a kiveng i hia chihte i kholai pawt dan dungzui a hong kilang mai ding ahihmanin a, huaite etna a banban in a i nei di. Tua i muh lel ahihleh New Lamka, Hebron veng a om Dorcas Hall kong mai suk ahi a, Creative kong ahi a. Hiai mun ah mipi hiai bangin a ATM a hoh ding bang, ahihkeileh meh lei ut, ahihkeileh meh zuak, hichibang a tu i hi a. Lockdown om ziakin a haksatna tamtak i na tuak ta ua. Lockdown in a hinkhua ngeina zang theilou in a i na om tou nilouh ua. Tun a sorkar in a zinglam dak 6 akipan nitaklam dak 2 tan lockdown hon honsak in a, huai hun sung a i poimoh tuamtuamte lei theih dingin a a hon bawlsak ua. Hiai hun suam in a a kuakua in a i poimohte lei, ahihkeileh zuak khiatna thil tuamtuamte a pan i la tou ua. Hiai bang i dinmun ahi a, virus akipan kivenbit didan i thei chiat a, a tangpi a a poimoh mahmah maituamna, muktuamna i chihte bang leng a zang om mahleh a tamzaw in a a zang lou ahihmanin a poi mahmah a. Huaiziakin a hiaite, hiai COVID-19 akipan a i kivenbit theihna dia a poimoh a kigente kuapeuhmah in a zui a zang chiat dingin leng i kingen ahi. Singtang lam akipan in a meh zuak ding van a hong tung thakte, hiaite ahi a, tulai tangmai season ahihmanin a tangmai bang, ahihkeileh dawnpawl i chihte kiman chikchik in a tulai in a muh theih a. Singtang akipan ahihmanin ei lam tangmaite lim diak sia, mun dang a vaigam khong ahihkeileh mun tuamtuam a i muhte sang mah a nip zaw, banah vot didi maw, hiai kha, ahi, nisun nisa nuai bang a tangmai i nek khak chiang a i dangtak bang pha hulhul mai dan ahi. Himahleh hiaite a tamzaw tukum in a a zuak khiatna lam, a chingtute'n a a zuak khiatna lam ah haksatna ana tuak ua. Hiai virus ziakin a i niteng nek tak zonna banah i niteng khosakna naktak a buai ahi chih kha kuapeuhmah in a i thei a, poi mahmah a. Huaiziakin a hiai virus apan kuapeuhmah kivengbit chiat dingin a i kingen ahi. Tua i na muh ahihleh New Bazar ahi a, New Bazar lak leng hiai bang dinmun ahi a, gari tai tuah ziahziah ahihkeileh dawr kihong hichibang a om lel ahi a. Himahleh tun a dak 2 a gin toh kiton in a police te'n a dawr khak ding, meh zuakte pai ding chi'n a thupuan hon bawl ua. Hiai kha kithumang siausiau in a tun a dak 2 a gin toh kiton in a dawrte kikhak tou ta, dawrte hon a om nawnlou phot ahi a, a poimoh pharmacy chih louh ngal kihong lou phot ahi. I kithumanna uh tuni tan in a a muh tou theih a, community transmission om mahleh i kithuman ziak ua, huchilou zen a mun dangte bang lou a om thei lai ahihmanin a kuapeuhmah in a heutute thu mang siausiau dingin a i kingen ahi. Hiai New Bazar area hiai bang ahi a, i Lamka khopi dinmun hiai bang ahi a, tun a i mu a, hiai a gari tai tuah ziahziah chihte i na mu chiat a. Huaiziakin a gari i tai hiam ahihkeileh khe in i pai hiam, hiai hun tia mask kuapeuhmah in a maiphaw i chi hiam, i muk leh i nak tuamna ding kha ngai poimoh chiat dingin a i kingen a. Huan a police te bangin leng naktak a pan la in a mipite bitna ding a pan a lakna uh kuapeuhmah in a i nungthuap a kithuahpih chiat dingin a i kingen a. Auto service bang leng om zekzek ta. Huaiziakin a hiai a mipi auto service bang leng amau a nidang lai dan a a kitak om kei mahleh a service hun khop om ta a. Tuna dak 2 a gin toh kiton a hiaite bang leng kham a om nawn ta hi. Tuni August ni 25, 2020 a i Lamka khopi dinmun hiai bang ahi a. Kuapeuhmah in a lockdown i chim tak chiat a, lockdown om nawn kei leh chih i deih pen ahi a. Hinkhua ngeina tak a zat kuapeuhmah lunggulh. Himahleh coronavirus in a i hinkhua ngeina naktak a hon subuai pha hi. A khen chiangin a mi tamtak in a dotna bawl uh bel, dak 2 tan lockdown ahihleh dak 2 akipan a coronavirus om hia chih kha dotna liantak ahi a. Dak 6, zingkal dak 6 leh nitaklam dak 2 tan. Himahleh hiai hun sunga coronavirus omlou hi zenzen lou ahihmanin a kuapeuhmah in a hiai a kihon hun sung mipite khualna hon hon uh ahihmanin a kuapeuhmah in i theisiam ding a, pilvang tak a hiai a kihon sunga leng om chiat dingin a i kingen ahi. Nang ziak a kithehzak sem thei ahihmanin a kuapeuhmah i pilvang ding a, nang ziak a bit sem thei i hi chih kha i kithei dia, kuapeuhmah in a i mohpuak om ahi, mi chih mohpuak om ahi chih kha a thakin a thei leng deihhuai mahmah hi. Tuni August 25, 2020, i Lamka khopi dinmun uh hiai bang ahi a, i mu chiat a, bangchitukin a i kiveng a, bangchitukin a i pilvang a, huai kha na mu mai ding a, hiai Lamka Talk in a judgment kibawl mawk lou ahi a. Himahleh pilvan zawk sem nang om hia, ahihkeileh i bangchibang a panlak hoih ding a chihte nangmah ngaihdan ahi lel ding a, himahleh a poimoh mahmah ahihleh hiai coronavirus akipan a kuapeuhmah i kiven bit a, hiai natna a kithehzak louhna dia nang leh ken mohpuakna nei gige hi chih kha kuapeuhmah in a mangngilh lou dingin a i kigen ahi. Hiai teng hun sak di, kipak e.